Okey bala subscriber selamat betemu uh, baka kelemai tu. Jadi sekali tu aku ka ngetan uh, petuk baru. Uh, dah tu dah lemai, pegila aku baru ngabas. Uh, buah pisang aku benam mansau, jadi aku ngambil buah pisang ba ayak aku din. Nya buah pisang aku bisi ke agi bemit buah pisang. Agi bemit ba pisang ko ba din. Nyadi nyin pen peda mansau. Aaa nyadi ke detan aku dulu enda suba aaa nadai bulih laban buah pisang nya udah lama ke batang enda udah lama lalu udah jai. Nyadi sekali tu aku bisi aaa ngemai buah pisang baru. Enda ke baru enda pisang jerenang. Au ba endur ke selama. Ba endur ke selama aku ngetan iya. Iya nya ba din. Aaa ba dalam nyin aku ngetan sigi da nyadi sigi da agi legi tukar ku ngagai endur bukai. Tukar ku ngagai endur bukai. Uji kita meda ditu mayuh kayu uhh kayu ditu ila ka disayat aku nyadi ke nyadi ke ramo kena ku ngaga nama nya ngaga bilik dapur ila. Bilik dapur lalu bilik pangking. Nyadi kayu besai din da kayu nya nyin warna ka warna coklat nyin nyin ah. Kayu nama nama kayu nya ari nya neh gerunggang sai ko. Nyin kayu nya. Mayuh agi ke dalam uhh ke dalam kin tang uhh beda bisi orang nyayat. Okey, jadi baka aktiviti ke lemai tu aku ka ngetan petuk. Okey, jadi ditu siti tekan tan aku. Okey, aku ngetan nya dulu nadai orang megai kamera ke aku. Tu meh ditu sigi mayuh tupai ditu. Mayuh tupai, tupai labang bisai, tupai mirah bisai, tupai pekik. Aaa tupai mayuh agi meh jenis tupai. Okey. Okey nyadi keterubah udah dia udah tan ko udah bisi umpan. Okey kitai agi endur ke nombor dua. Agi endur ke nombor dua. Aaa iya nya ba kayu tu. Keterubah aku ngetan dulu enda suba ditu aku ke bulih tu benten tu taja gamang gamang tu nama nya jalai aku ke seberai ke kin. Au okey. Okey nyadi udah ke nombor dua lalu aku ka ke seberai kin uhh ba seberai din pen uhh mayuh ga sida iya. Tapi enti baka tanya deh enti baka ku tanya rajin agi meh tulang lelempung agi tulang. Manah agi tan dalam tu tang sekali tu aku ngetan ditu dua igi. Ba pembuah din uhh bisi tiga igi. Okey. Okey nyadi tu ke nombor tiga tan ku ditu. Tu empai lama uhh enda nemu nama kebuah ke tu. Uhh engka bisi ka bulih kini tang enda ulih. Lalu kebetulan enda kin mayuh ne ngetan ngetan te nya. Ngetan petua. Okey. Okey aku ngetan ditu dulu. Okey nyadi tu ke nombor uh, tiga. Tinggal dua igi dah agi. Uh, dua igi dah agi. Nyadi sigi tu legi tan aku ba dia. Nyadi tu aku ke ngagai ke nombor tanya ke ke nombor empat. Ditu enti maya musim buah bisi buah kasai, buah dabai, buah petai, uhh buah mak, buah mak empai mansau, buah engkala pun bisi. Uhh mayuh agi buah. Okey. Tok ke nombor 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 empat. Dua tupai lah. Okey, nyadi ke nombor empat udah siap. Uh, tinggal ke nombor lima. Lama tu. Okey, tu ke nombor lima petuk aku ke nombor lima. Nyadi uh, pagila kita ngabas ya sama ada pagi atau ke tengah hari kita ngabas ya. Laban enti tupai sigi mayuh ditu iya enda lama enti sigi ka makai buah pisang nya. Sigi enda lama. Okey. Hmm. Jadi Engkah kin dulu. Bedau aku kang ngidup tepuk ditu. Nyadi uh, beketu meh pengawa ditu tu bisi pun buah. Pun buah. Pun buah. Pun buah. Mayuh pun buah. Nyadi uh, pegila meh kita meda hasil uh, tanya petuk tupai kita nya. Pegila kita meda iya enti bisi hasil uh, bisi meh hasil ti nadai hasil pen aku upload video tu. Okey. Betemu enggau aku pegila. Pagi pegila. Okey, selamat pagi baru bala subscriber baka ke pagi tu. Ah, kitai ngabas petuk ke detan aku lemai kemari. Au. Uh, okey, nyadi video tu di bersambung, bersambung video aku lemai kemari. Nyadi sekali tu aku mai kitai ngabas petuk. Ti bisi bisi ti nadai aaa tengah tengah hari lagi aku ngabas baru. Aku lalu bisi ngemai aaa nama nya umpan buah pisang baru. Okey. Uh. Uh, uh, uh. Okey. Oi, keterubah ya. Umpan nyau. Terubah umpan nyau uh, tang nadai bulih. Dia pelaba aku tu kelalu terit pelaba aku. Kelalu terit. Nya enda bulih. Ha. Enda bulih. Tang ngawa tengah hari lagi kita ngabas baru au aku ka uh, ka ngisip umpan tu dulu. Ka nambah ke umpan tu dulu. Ke umpan udah diisi uh, kita nganti aja tengah hari lagi ngabas baru. Enti pelaba aku tu iya kelalu terit. Tu iya kelalu terit, kelalu kuat. Nyadi uh, iya enda bulih taja iya tanya umpan iya abis. Enti enda umpan iya nadai ke meda baruh nyin. Okey nengok kita ngabas ke nombor dua. Yo. Nyadi komando. Nyadi iya ke nombor dua pun sama mega umpan nyau, umpan habis. Tang enda bulih nama sida iya tu neh. Ti nitih ke ulih iya. Kena ngawa kita ngetan baru. Ku nambah ku umpan ya. Okey. Okey uh, umpan udah ditan baru. Lalu kita ngabas ke tiga igi badin. Tiga igi ke badin aku nantu berharap nah laban iya ba pun buai ah. Tang ti bai tama kitu aku sigi uh, berharap tang nya meh. Dalam tu kampung puang tu sigi bisi mayuh tupai ditu. Uh, tengah hari lagi kitai ngabas baru. Kitai ngabas baru tengah hari lagi. Ku ka ngabas ke tinggi agi din dulu. Okey. Uh, ketiga nada bulih, keempat nada bulih. Laban ditu uhh kalau tawas ditu nya sida iya nentu ka kalau tawas. Keempat nanda bulih keli ketiga nanda bulih lalu kelima ke nombor lima pun nadai bulih. Tang enti uhh maya musim buah sigi mayuh sida ditu laban ditu mayuh buah kasai enggau buah kemantai. Mayuh buah kasai enggau buah kemantai ditu. Aaa pia mega buah tau bepurul. Nya bepurul. Peda enda peda anyin. Aaa nya bepurul. Aaa. Enti maya dabai bebuah tau ni dabai. Dini dabai ari nya nih. Nadai dabai ditu. Mayuh amat bala burung tiung bala burung nama nya burung beruik makai ti nya ditu. Buah ditu. Okey nya aja uhh video ke sekali tu uhh tengah tengah hari legi uhh aku ngabas baru. Ti bisi bulih, bulih mih. Okey.